Halo sahabatku semuanya, semoga kalian semuanya sehat. Welcome to my channel. Sahabatku semuanya, di vlog saya kali ini saya ingin berbagi cara masak masakan Hong Kong, yaitu sup Hong Kong, sup burung puyuh, dan kelapa. Nah, luar biasa bukan? Dimana sup ini tidak pernah kita jumpai di negara kita teman-teman ya. Nah, luar biasa sekali khasiatnya. Sebelum kita masak, kita rebus dulu dagingnya agar kotorannya hilang. Kawan-kawanku semuanya, kalau kalian mempunyai burung puyuh dan kelapa, kalian bisa bikin sup teman-teman karena sangat bermanfaat sekali buat kesehatan kita. Menurut ahli kesehatan Cina, sup ini sangat cocok diminum di saat musim dingin dan di saat kita batuk teman-teman. Karena sup ini bisa menghilangkan dahak dan meredakan batuk kita. Sup ini bisa meningkatkan kekebalan tubuh kita dan bisa membantu melembabkan paru-paru dan memperkuat limpa kita. Sup ini juga bermanfaat sekali untuk mencegah keguguran dan menyehatkan ginjal kita, kawan. Nah, untuk mengetahui bagaimana dan seperti apa saya merebusnya, yuk tonton video saya sampai selesai. Nah, untuk bahan-bahannya di sini ada lam hang, sasam, waisan, yokchok, dan mofako. Jangan lupa kasih tambahan tangarin teman-teman, kulit jeruk ya. Dan di sini ada pahap. Semua bahan kita cuci dulu teman-teman ya. Kalau untuk merebus ini dimasukkan ke air yang masih dingin teman-teman ya, maksudnya air dingin ya. Sekalian direndam di sini teman-teman ya. Nah, terus kelapanya kita rajang tipis-tipis agar sarinya keluar. Kita masukkan semua barang-barangnya, bahan-bahannya maksud saya ya. Ayamnya tadi, ini namanya seiku teman-teman ya, dan ini tambahan daging spesial orang Cina teman-teman. Dan jangan lupa air kelapanya dimasukkan teman-teman ya. Ini sup ini, dan saya tambahi keci di sini teman-teman, keci dan hongzhou. Cuci yang bersih dan jangan lupa dirajang tipis-tipis, dibuang isinya teman-teman ya, macounya ya. Bukan macou tadi, hongzhou. Dan jeruknya jangan lupa dibersihkan yang bersih teman-teman karena ini kotor ya. Nah, sudah. Terus kita masukkan bersama. Nah, kita tutup. Aku rebusnya pakai panci Peristo teman-teman ya. Ini aku besarin dulu selama dia mendidih. Kemudian setelah mendidih, saya kecilkan api ke yang paling kecil. Saya rebus selama 1 jam. Nah, sudah itu 1 jam sudah. Saya matikan kompor teman-teman ya. Ini masih mendidih teman-teman ya. Terus kita buka, kita aduk-aduk. Oh ya teman-teman, saat bukanya jangan dipaksakan ya, karena dia ngunci teman-teman ya. Nah, ini lihat supnya luar biasa bukan? Looks yummy, really yummy. Kelihatannya enak sekali ya. Putih, kayaknya sedap banget. Ya siapa nggak sedap, karena ini dagingnya banyak sekali dan 1 kelapa buat ini teman-teman ya. Ya jelas putih ya.
Nah, jadi bisa kalian coba teman-teman ya untuk bikin sup ini ya. Untuk kasih garamnya secukupnya saja teman-teman ya, buat penyedap rasa saja. Karena orang Cina tuh nggak suka minum yang asin karena cuman buat minuman ya. Lihat, wow, luar biasa. Dan biasanya sup ini diminum bersama saat makan teman-teman, jadi pengiring makan ya. Nah, biasanya bos saya itu minumnya itu cuman minum airnya saja teman-teman ya. Jadi untuk semua ampasnya itu dibuang, nggak ada yang dimakan ya. Jadi saya merebusnya harus benar-benar hancur. Saya hancurkan, benar sengaja saya hancurkan, terus aku ambil sarinya saja teman-teman ya. Nih lihat. Para TKW Hong Kong, kalau majikan kalian batuk ataupun ini musim dingin, ini sangat pas buat minuman di musim dingin teman-teman. Jadi kalian bisa cobanya ya. Bos saya setiap dia batuk itu dia suruh masak, merebus sup ini teman-teman ya. Entah betul entah tidak, tapi kata orang Cina itu katanya buat menyembuhkan penyakit batuk teman-teman ya, untuk meredakan batuk dan untuk melonggarkan tenggorokan. Nah teman-temanku semuanya, semoga video saya bermanfaat buat kalian semuanya ya. Vlog TKW Hong Kong kali ini. Buat kawan-kawanku yang sudah dukung channel saya ucapkan banyak terima kasih. Dan buat kawan-kawanku semua yang baru menemukan video saya, mohon dukungannya dengan cara like, comment, dan subscribe. Dan di sini saya akan selalu berbagi tentang masakan Hong Kong, tentang Hong Kong, kuliner Hong Kong, wisata di Hong Kong, shopping di Hong Kong, jalan-jalan di Hong Kong, dan liburan TKW di Hong Kong ya. Thank you for watching. Bye. See you next my video.